Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama kei kemuni na gone ni dau vata tale tiko mai ena yaloyalo katuni oqo. Nikua au na veiwasei tiko kina na ka me baleti Allah kei na ka ena bula ni se bera mai. Na nomu bula balavu vei Allah o na marautaka ni ko bula, ke o sega ni marau Allah vei iko, au vakasamataka o cei beka ena gauna noqu nuiqawaqawataka tale na tamata kadua, io na loloma nei Allah se uasivi tiko ga. Ke balavu na gauna nei Allah, e tautauvata ga na neirau bula voli vata tiko mai vei au. Au vakatautauvatataka ni dredre ko ni duri tu ena veivakabauta na tamata kece, au taleitaka ke wa taucoko, ke wa takoso vaka ga au a tu ena loma ni vale e veisau se sega na noqu irairai ni bula me vaka e liu. Au raica tu mai liu, io nikua o Allah ka kece ga ena vinakata tu ga na tamata ena irairai iko, e rawa ni vukei iko na ka ga o vinakata. Na ka e vinakata ena parataisi e vakatautaki sara ga na ka au a cakava tiko eke. Vei au, au na sega ni cakava na ka e vinakata na tamata. Au na taura ga na ka e a vinakata o Allah. Allah e dau veivakatovolei ena veigauna dredre. Ke rawa ni veivakabauti o Allah ni a rawata na veika kece ga me vaka ni a Kalou duadua ga. Taki Allah na nona kaukauwa e kila na ka e tu i lomamu kei na veika e se bera mai ena veigauna ka tu mai muri. Oqo na kaukauwa nei Allah na parofita era tukuna na kena balavu ni veika kece ga, e sega ni dua na ka e tautauvata se rawa ni vakatautauvatataki kei na Kalou levu o Allah. Vei au, au na via rokova na ka beka au nanuma tiko ni o Allah e rogoca tiko na noqu masu ena veigauna kece sara. Me vaka ni vakavinavinakataki ni taukei ni bula, sa i koya duadua ga, sa i Allah me rokovi tiko ga. Vinaka vakalevu vei kemuni na turaga kei na marama ni dau vata tiko mai ena yaloyalo katuni oqo. Ena qai dua tale na noda veirogoci domo ena dua na gauna ka tarava ni sa qai tai, moce toka mada, ni kalougata tiko.